De hecho, me voy a atrever ahorita a bajar, aprovechando que los perros están muy... Fue la luz, así de la nada. Ahí solo esa casa tiene, pero hacia acá, nada. Se acabó el tiempo en la pasada, pero... Miren, otra Meche. Hay una señora. Déjenme preguntar, chance nos puede decir algo. Hola, buenas tardes. Buenas tardes. Disculpe, es que aquí no conozco, pero vine a la parte de los 37. No sé si usted podrá decirme algo así. En este lugar, que es el 37, que pues pequeños y grandes que les hicieron más bien exorcismos, porque en el fondo no sé si se pueda ver al fondo, meter ahí, porque sí, la verdad sí ha estado muy... Espera, disculpe su nombre. Lucía Hernández. Gracias. Vamos a donde señaló la señora. Otra Meche. La señora señaló hacia allá. Una foto vieja. Un cassette viejo. Por último, estoy de vuelta aquí en la tumba. Definitivamente, pues, yo creo que les voy a rezar a las personas que estén aquí para que, pues, me puedan dejar en paz lo más que se pueda. Toda esta fila es la de los 37 que decía la señora. 37 que decía la señora. 37 que decía la señora. Espero que se haya escuchado eso. Y si caminas en toda la de los 37, se puede ver que ya son muy viejas. Vean nada más. O sea, vean 1957, 73, 57, 79, 37. Pues intentaré averiguar en internet o aquí a los alrededores más, pero no creo poder conseguirlo. Pero bueno, amigos de TikTok, creo que pues hasta ahora es el fin. No. Hola. Y pues si te mueves, esta cosa te sigue, ¿no? Ahora, en estos casos, ahorita apagué todas las luces, ¿no? Y ya se activó el modo infrarrojo. Entonces, yo creo que se ve súper bien, de muy buena calidad. Y pues podríamos notar cualquier cosa. De hecho, ahí se alcanza a ver los ojos del demonio. No es cierto. Así que amigos, ya quedó totalmente instalada. Ojalá no encontremos nada relevante, pero para los que tenían la espinita o la duda, ya quedó 100% instalada. Y pues esperemos a ver qué sucede. Chao. Hola amigos de TikTok. Nos salimos de la casa porque estábamos escuchando ruidos muy raros acá. De la nada, pues se escucharon ruidos y se fue la luz. Así de la nada. Ahí solo esa casa tiene, pero hacia acá, nada. Amigos, segunda noche que se va toda la luz. Y los ruidos al lado siguen de una manera increíble. No se ve absolutamente. Claramente se escuchó cómo abrieron la puerta. No alcanzo a ver nada, no se ve nada.
Hola amigos de TikTok, nada más quería decirles que estaba por empezar live y todo el día se había estado haciendo como una vibra muy mala en la casa. Había tiempo que no pasaban estas cosas desde que puse la cámara. De hecho me voy a atrever ahorita a bajar, aprovechando que los perros están muy ladridos. Hola. Ahí solo está mi queridísima bicha, viendo no sé qué donde el árbol. Bicha. Bicha. Hola amigos de TikTok. Hola amigos de TikTok. Este no es el brillo habitual de la luz, ¿me explico? O sea, se puede ver como parpadea muy ligeramente. Es que en la cámara no se ve muy bien, pero como que está en modo estrobo, ¿me explico? Y se ve una sombra muy grande. ¿Lo logran percibir? No sé si ustedes lo logran percibir, pero como que se ve una sombra, ¿no? Que nos está viendo ahí. Se alcanza a ver la silueta. Pero bueno, eso lo pude notar ahorita que empezó a oscurecer. Dice, enfócalo. Es que, amigos, miren, vean cómo ya se ve más brilloso. ¿Vieron cómo? Es que no enfoca esto. A ver, permítanme, amigos. No enfoca. Ah, que la chingada. A ver, permítanme un segundo. Ahí está. Oh, ahí está. Ah, amigos, es que no lo enfoca. No lo enfoca. ¿Ya vieron? ¿Ya vieron? Cambio de color. A ver. Es que no sé por qué no lo enfoca, güey. Amigos, no sé. Me enfoca mi mano, ¿no? Hola, buena noche. Pero no sé por qué no enfoca esto. A ver. ¿Será por la luz? Amigos, están escuchando ruidos raros. La luz ya no es tan brillante como antes. Pero como que de repente se ve más brillosa de lo normal y luego más opaca. Amigos, justo estaba grabando la parte en la que les digo que la luz se prende y se apaga y se escuchan ruidos en la puerta de al lado. Vamos, ya estamos aquí. Se escucha. ¿Se pueden ver la neblina en todo esto? No se ven ni madres aquí. Hola amigos, respondiendo a este comentario, es una buena idea, lo vengo a hacer de día para evitar obvias situaciones. Pues bueno, estamos aquí, ¿no? Nos vamos a casa. Ay, ahí está. Ok. Pues es lo poco, amigos, que se puede ver. No, es que si lo levanto no se ve absolutamente nada. Pero esa es la casa, por dentro. Porque si intentamos ir de este lado, pues no, están todas las cortinas. Absolutamente, pues imposible.